Shwmae a croeso I 2025. I ddechrau'r blwyddyn, ni'n mynd i'r Sir Efrog, felly dewch i'r fi. Shwmae, mae'n nos un, dwi'n yn y Gwylia rwan. Mae'n agos i 19 yn yr nos. Dwi'n wedi blino iawn. Nos da. Bore da, mae'n diwrnod 1. Mae'r tywydd yn neis. Mae'n oer, ond mae'r haul wedi dod allan, so dwi'n hapus. Dwi'n just fynd i'r dre nawr i pico lan cwpl o pethau. So yeah. Okay, dwi'n adael y dre nawr. Dwi jyst wedi pico lan cwpl o pethau. Dim mawr, just essentials really. Dy bach. Mae'n nos. Dwi'n eistedd efo'r siocled gwaith. Dwi'n neud fy maes am brifysgol efo fy cyfrifiadur fi. Dwi'n gyffrous yn dinner achos dwi'n actually kind of peckish. Ond roedd diwrnod da. Gobeithio ni'n mynd i York fory, so mwy i ffilmio. Diwrnod 1, over and out, nos da. Shwmae, mae'n diwrnod da, dyma'r outfit. A ni'n mynd i York, bant ni. Dwi wedi cyrraedd yn York, so dwi'n just ar y ffordd i'r dre nawr. Dwi'n mynd syth i'r York Ghost Merchant achos mae'r queues yn enfawr. Dwi'n siarad am 2 awr, 3 awr. So, yeah. Dwi'n rhan o'r queue am yr York Ghost Merchants nawr. Mae'n 1 awr 20 munud i fynd, so keep posted. Ni'n agos nawr, mae'n just un cwpl o pobl cyn ni. Jo dyma'r, jo o'r dyfodol. Ni wedi adael tipyn bach gynnar achos roedd y tywydd yn cymryd tro am y ddrwg gyda chlawer o eira, so nawr dwi'n nôl. Dwi'n barod i dangos ti fy souvenirs. Felly, i ddechrau, prynnais i 2 pecyn o penguin siocled o Hotel Chocolat. Un sy'n siocled gwyn a un sy'n siocled efo caramel. Roedd nhw'n ar sale. Hefyd, yn y sale yn y siop wahanol yw hwn. Sanau Nadoligaidd efo'r Highland Cows. Mae'n un mor cute. Ac yn olaf, fy ysbryd o York Ghost Merchants. Felly, dwi'n barod i dangos ti. Mae'n oren gyda, drips D. Mae'n debyg i'r ysbryd cyntaf dwi wedi prynu. Ond, obviously, mae nhw'n wahanol, ond dwi'n caru'r style arddull hwn. Felly, dwi'n mor hapus. Hwyl am y tro. Hwyl am y tro.